Colette, prison et paradis. Rite. Tout est mystère, magie, sortilège. Tout ce qui s'accomplit entre le moment de poser sur le feu la cocotte, le coquemar, la marmite et leur contenu, et le moment plein de douce anxiété, de voluptueux espoir, où vous décoiffez sur la table le plat fumant. Des démons connus du cuisinier conspirent contre le chef-d'œuvre. Ils ont nom vent d'ouest, qui renfonce dans la gorge de la cheminée, et jusque sous le couvercle des casseroles, la fumée a goût de créosote. Bois mal séché, qui flambe d'un bout et pleure de l'autre. Soleil, qui chauffe le tuyau du tirage et le frappe d'une étrange atonie circulatoire. Chagrin d'amour, qui obsède le cordon bleu et lui fait la main lourde sur le sel. Un minuscule lutin suffit à tout gâter, tandis qu'un concours d'esprits bienveillants assure à grand-peine la réussite. On ne fait bien que ce qu'on aime. Ni la science ni la conscience ne modèlent un grand cuisinier. De quoi sert l'application où il faut l'inspiration? Je suis née dans un pays de province où l'on gardait encore, comme le secret d'un parfum ou d'un onguent miraculeux, des recettes que je ne trouve dans aucun codex culinaire. On les transmettait de bouche à oreille à l'occasion d'une fête carillonnée, le jour du baptême d'un premier-né, d'une confirmation. Elles échappaient pendant le long festin de noces à des lèvres desserrées par le vieux vin. Ainsi, ma mère reçut en confidence la manière de préparer certaines boules de poulet, projectiles ovoïdes cousus dans une peau de poule désossée. Comment recomposer maintenant le secret de cette boule, débitée sur la table en larges tranches rondes, où brillait l'œil noir de la truffe, la verte fève de la pistache? Du moins, j'appris, dans une puisée truffière dont le sol nourrit une truffe grise, de bonne odeur et de goût nul, à me servir de la vraie truffe, la noire, la périgourdine. C'est la plus capricieuse, la plus révérée des princesses noires. On la paie son poids d'or, le plus souvent pour en faire un piètre usage. On l'englue de foie gras, on l'inhume dans une volaille surchargée de graisse, on la submerge, hachée de sauce brune, on la marie à des légumes masqués de mayonnaise. Foin des lamelles, des hachis, des rognures, des pelures de truffes. Ne saurait-on l'aimer pour elle-même? Si vous l'aimez, payez sa rançon royalement, ou écartez-vous d'elle. Mais l'ayant achetée, mangez-la seule, embaumée, grenue. Mangez-la comme un légume qu'elle est, chaude, servie à fastueuses portions. Elle ne vous donnera pas, une fois étrillée, grand-peine. Sa souveraine saveur dédaigne les complications et les complicités. Baignez de bon vin blanc très sec. Gardez le champagne pour les banquets, la truffe se passe bien de lui. Salez sans excès, poivrez avec tact. Elle cuira dans la cocotte noire couverte. Pendant 25 minutes, elle dansera dans l'ébullition constante, entraînant dans les remous et l'écume, tels des tritons joueurs autour d'une noire amphitrite, une vingtaine de lardons, mi-gras, mi-maigres, qui étoffent la cuisson. Point d'autres épices, et raca sur la serviette cylindrée, à goût érelant de chlore, dernier lit de la truffe cuite. Vos truffes viendront à la table dans leur court bouillon. Servez-vous sans parcimonie. La truffe est apéritive, digestive. Croquez la gemme des terres pauvres en imaginant, si vous ne l'avez pas visité, son désolé royaume. Car elle tue l'églantier, anémie le chêne et mûrit sous une rocaille ingrate.
imaginez l'hiver périgourdin sévère, la rude gelée qui blanchit l'herbe, le cochon rose dressé à une prospection délicate. J'ai chassé la truffe à martel dans le Lot, et je tenais la laisse d'une petite truie, une artiste en son genre, qui flairait la truffe souterraine, la délogeait d'un groin inspiré, avec des cris, des élans brusques, et toutes les manières, ma foi, d'une somnambule. À chaque trésor trouvé, l'intelligente petite truie levait la tête et quémandait sa récompense, une poignée de maïs. Ne mangez pas la truffe sans boire. À défaut d'un grand ancêtre bourguignon au sang généreux, ayez quelques mercurets fermes et veloutés tout ensemble. Et buvez peu, s'il vous plaît. On dit dans mon pays natal que pendant un bon repas, on n'a pas soif, mais bien faim de boire.